أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Chers frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azordi, nou deziem sesion, premie pwin ki avek nou pou azordi, nou size se kourbani e bann lalwa zaba, bann adab zaba. Pou azordi, nou premie pwin, se ki laz zanimo bizin ena. Se enn pwin ki tre inportan. Alor, li bon nou fer enn bon elaborasion lor sa pwin la, enn fwa pou tou, par lapermision Allah. Sa zanimo ki mo pe al koupe zour Bakrid, ki laz sa zanimo la bizin ena? Pou ki kan mo koup li, par lapermision Allah, mo udhiya, mo kourbani, li et aksepte opre d'Allah e mo gagn larekonpans. Avan nou pran sa pwin la, yer nou finn aprann ena kat zanimo ki nou fer kourbani. Ale, reponn vit. Samo, samel. Bef, vas, brahman, boran, toro, tou rant ladan. Trwaziem. Bouk, kabri. Ki li swa kabri kalari, kabri boer, ki li swa lokal oubien Sidafrik, enn fwa li bouk, li kabri. Katriem ki nou finn pran, mouton, mal e femel. Sa kat zanimo la, ki laz li bizin ena kan mo fer kourbani avek li? Avan nou pran kourbani, nou pran lor sadaqa. Sadaqa, nou kapav fer li avek sa kat zanimo la, pe inport ki laz zot ena. Li kapav 3 mwa, 4 mwa, 5 mwa, 1 an, 2 an, 3 an, li pa enn problem kan il s'agit de sadaqa. Kler? Me kanta kourbani e aqiqa, samem nou dir akika, sannla la oblize pran an konsiderasion seki nou apel laz zanimo. Sinon, li pa kont kourbani, li kont kom sadaqa. Si zour Bakrid, mo pe al koup enn bef oubien enn mouton, nou kit samo, nou pa dir lor samo, mo pe al koup enn bef oubien enn mouton oubien enn bouk, si li pa'nn ariv laz ki Lislam finn dir nou koup li, kan mo finn koup li, mo'nn partaz zis laviann, mo pa'nn gagn rekonpans kourbani. Nou pran li. Swiv atantivman. Premie, pou enn samo, enn bef e enn bouk. Mouton pa ladan la. Pou enn samo, enn bef e enn bouk, nou oblize egoz enn zanimo ki mousinna. Pou enn samo, enn bef e enn bouk, kan nou pe dir samo, samel tou la. Kan pe koz bef, pe koz vas, brahman, toro tou la. Kan pe koz bouk, pe koz kabri, pe koz tou la. Nou oblize egoz enn ki mousinna. Si li enn samo ou enn samel, nou bizin, fode li'nn ariv 5 an. Samo, samel, komie? Reponn. 5 an. Deziem, enn bef, enn vas, li bizin ariv komie? 2 an. Anba sa, kont kourbani? Non, li kont sadaqa. Pou mo kourbani aksepte, mo bef oblize ena 2 an. Mintnan, trwaziem, samo, 5 an. Bef, 2 an. Sa, li stab, li kler. Mintnan, konsernan kabri, bouk, li bizin enn mousinna. Laz ki bizin koup enn kabri, enn bouk, fode li ariv mousinna zour kourbani. E ki laz li bizin ena? 2 an. Swiv la. Pa ankor termine la. Kabri, enn kabri, enn bouk ki mousin la, li konbien lane? Li 2 an. Me ena bann savan, zot dir ki enn bouk, enn kabri ki mousin la, se enn seki finn gagn 1 an. Alor, li permisib mo koup enn kabri, enn bouk ki finn gagn 1 an zour Bakrid. Kler? Samo 5 an, bef 2 an. Nou gagn bouk, kabri 2 an, mousinna. Me ena bann savan zot dir ki mousinna, enn kabri e enn bouk, se kan linn fini ariv 1 an. Mintnan nou vinn lor mouton. Mouton, frer e ser an Islam, nou gagn drwa egorz enn jazara, enn mouton mal e femel ki jazara. Jazara, se li pa ankor vinn mousinna. Mousinna, se laz optimem, vedir lor la ki bizin koupe la. Me jazara, se enn mouton ki li pa ankor vinn mousinna, li pa ankor vinn 1 an. Ena bann savan zot dir enn mouton ki jazara, se seki inn fini gagn 6 mwa. Vedir kan mo pe al koup mo zanimo zour Bakrid, si mo pe koup enn samo, fode linn fini gagn 5 an. Kler? Si mo pe al koup enn bef oubien enn vas, enn brahman, enn toro, enn borann, zour Bakrid, zanimo la bizin mousinna. Mousinna enn bef ki laz? 2 an. Si mo pe al koup enn bouk oubien enn kabri, zour Bakrid, li bizin mousinna. Mousinna enn kabri e enn bouk, ki laz li ena? 2 an. Me ena savan finn explike, finn dir ki mousinna enn bouk, enn kabri, se enn seki inn fini gagn 1 an. Alor, li permisib mo koup enn kabri e enn bouk ki finn fini gagn 1 an zour kourbani. Si mo koup enn ki ena 9 mwa edmi, kourbani aksepte? Kourbani pa aksepte, li kont enn sadaqa. Mintnan nou vinn lor enn mouton. Nou bizin koup enn mouton ki mousinna. Enn mouton ki mousinna. Me nou gagn drwa koup enn mouton osi ki li jazara. Jazara se enn mouton ki inn ariv 6 mwa. Zour kourbani, mo kapav koup enn mouton 1 an, gagn drwa, ki swa mal e femel, me si mo pa'nn gagn enn mouton 1 an, eski li permisib mo koup enn jazara ki 6 mwa? Reponn. Gagn drwa, pa gagn drwa? Gagn drwa pou mouton. Me eski si mo koup enn kabri ou enn bouk 6 mwa, li kont kourbani? Li pa kont kourbani. Jazara, li zis lor mouton ki'nn ariv 6 mwa. Sinon, nou pran li 1 an, pena problem. Me jazara pou kabri, bouk, ena? Pena. Nou oblize koup enn mousinna, ena, se 2 an, me ena savan inn dir ki se enn kabri ou enn bouk ki finn ariv 1 an. Mintnan, frer e ser an Islam, nou get konsernan bann hadith. Raporte par Nafi', hadith dan Muwatta Malik. Li dir, أن عبد الله بن عمر كان يتقي من الضحايا والبدن التي لم تسن. Li dir Abdullah bin Umar radiyallahu anhu ti pe pran prekosion pou pa egorz udhiya, fer kourbani, e samo ki pa ankor vinn mousinna. Alor bann sahaba ti pe pran prekosion kan pe al koup zot zanimo zour Bakrid. Zot bizin make sure ki li'nn vinn mousinna sa zanimo la. Isi, frer e ser an Islam, kouma nou pou kone enn bef si pa inn ariv 2 an, oubien enn kabri inn fini gagn 1 an, oubien enn mouton ki'nn gagn 6 mwa amorte? Ena bann frer ki pe travay lor la, ki ena konesans, ki zot pe al lor bann park, zot pe al chek ledan bann zanimo. Mwa, fransman, mo pena konesans konsernan kouma chek ledan. Momem, mo bizin get enn frer pou fer chek sa ki pou mwa. Alor, ena bann frer ki lor terin, ki an personn mo kapav donn zot, zot kontak, ki zot kapav negosie ar bann frer la, zot frer sa bann frer la, chek zot zanimo avan zot pran sa bann zanimo. Se bann frer ki dign de konfians par lord Allah, zot konn zot domenn, zot ena amanat dan zot. Hadith raporte par Uqba bin Amir radiyallahu anhu. Frer e ser an Islam, swiv sa mintnan. Seki prouv nou ki li pa permisib koup enn zanimo, jaza'a. Jaza'a, nou gagn drwa koup pou kisannla? Pou mouton. Me pou samo, pou bouk, pou bef, nou gagn drwa koup enn jaza'a? Mouton, nou gagn drwa koup enn jaza'a, li pou vini ena hadith. Me lor samo, lor bef, lor kabri, bouk, eski ena hadith ki dir koup enn jaza'a? Pena hadith lor la. Pena hadith. Se pou sa nou pe dir mouton, li permisib koup enn jaza'a. E enn mouton jaza'a, bann savan dir, se enn mouton ki fini ariv 6 mwa. Mintnan, seki prouv nou ki nou pa gagn drwa koup enn zanimo jaza'a, se lefe ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, swiv sa bien la, li ti permet Uqba bin Amir e Abu Burda pou fer li kom bann ka espesial. Demin, ena dimoun kapav amenn hadith avek zot, dir zot enn bouk ou enn kabri jaza'a 6 mwa, gagn drwa koupe, parski ena hadith lor la. Me selman sa bann hadith ki nou pou amene la, se sa bann hadith la espesial a sa de personn la selman. Dan sa mem hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn ferm laport pou leres bann sahaba, leres bann ki ena iman, pou zot fer sa aksion la. Raporte par Uqba bin Amir radiyallahu anhu. Hadith dan Sahih al-Bukhari, li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn partaz udhiya parmi so bann sahaba. Li dir, mo finn gagn enn zanimo, enn bouk ki ankor jaza'a. Vedir bouk la pankor vinn mousinna, pankor ariv laz pou fer kourbani avek sa. Uqba bin Amir radiyallahu anhu, li dir, ya Rasoulallah, mo finn gagn enn zanimo ki ankor jaza'a. Vedir li pe kone kouma pou al fer kourbani avek sa, li jaza'a, li pankor vinn mousinna. Si enn mouton, oke, be enn bouk oubien enn kabri, pa gagn drwa. De la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, "Dahhi biha", egorz li. Fer zaba sa zanimo la. Premie hadith. Lot hadith raporte par Uqba bin Amir radiyallahu anhu, swiv atantivman la. Sa trouv dan Sahih Muslim e Bayhaqi. Sahih Muslim e Bayhaqi, se enn hadith ki otantik. Ladan, Uqba bin Amir dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn li mouton, bouk pou partaze parmi bann konpagnon, parmi bann sahaba kom udhiya. Linn partaz mouton, bouk. Li dir enn bouk jazara ti reste. Ki apel enn bouk jazara? Reponn. Li pa ankor ariv laz pou fer kourbani. Sa inn reste la. Linn partaz mouton ek bann leres bann bouk la. Enn inn reste. Li dir, mo finn dir sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Alor Leprofet inn dir li, egorz li. Tann bien la, dahhi bihi. Answit Leprofet dir li, mo pa pou permet okenn egorz li apre twa. Get hadith la. Sa hadith la, enn hadith, kouma nou dir, li espesial a Uqba bin Amir. Parski ladan mem Leprofet dir, apre twa, mo pa pou les personn fer sa aksion la. Li, li finn gagn permision. Nou gagn sa, nou? Nou pa'nn gagn sa avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ladan ena prev ki nou pa gagn drwa koup enn bouk oubien enn kabri ki jazara, ki pa ankor ariv laz pou fer kourbani. Mintnan, lot hadith raporte par Al-Bara. Sa hadith la dan Sahih Al-Bukhari. Ladan li dir, mo mamou ti apel Abu Burda. Mo mamou ti apel Abu Burda. Li dir, li ti egorz so udhiya, li ti fer kourbani avan namaz, avan Salatul Eid. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, sa se laviann, se laser enn sha, enn mouton. Li finn dir, o Mesaze d'Allah, mo ena enn bouk ki ankor jazara. Ya Rasoulallah, mo ena enn bouk. Li vivan, li dir Zara, li pa ankor vinn mousinna, pa ankor ariv laz pou koup li. De la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, egorz li, me li pa pou konte pou enn lot apar twa. Uqba bin Amir e Abu Burda, se de sahaba radiyallahu anhuma, ki sa hadith la, sa permision la, ti espesial a le de. Ki permision? Se zot ti gagn drwa, Leprofet inn permet Uqba bin Amir e Abu Burda pou zot koup enn bouk ki jazara, ki pa ankor ariv mousinna, zour kourbani. Zis lor sa de la. Me leres, frer e ser an Islam, tou bann mizilman, nou pa rant dan sa hadith la, nou rant dan, nou pa gagn drwa koup enn bouk ki jazara zour kourbani. Mintnan, frer e ser an Islam, nou vinn lor enn mouton ki jazara. Mousinna, oke. Prev ki gagn drwa koup enn mouton 6 mwa. Avan nou kontigne, nou gagn drwa koup enn kabri ou enn bouk jazara zour kourbani? Reponn. Ena hadith ki Leprofet ti donn permision, wi ou non? Inn done. Me dan hadith la, linn ferm laport la? Linn ferme, li pa'nn ferme? Nou pran permision la oubien nou pran kot linn ferm laport la, nou? Parski permision ti pou zis sa de personn la, Uqba bin Amir e Abu Burda. Zis sa de la. Mintnan, prev ki mo gagn drwa koup enn mouton 6 mwa, zour kourbani oubien zour aqiqa. Raporte par Uqba bin Amir dan Nasa'i, hadith otantik, li dir, "ضحينا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بجذع من الضأن." Nou ti egorz bann mouton ki ti ankor jazara, ansam avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sa se hadith. Enn mouton jazara, bann savan ki dir, komie mwa li ena? 6 mwa. Lot hadith ki avek nou, raporte par Ibnul Musayyib, li trouv dan Bayhaqi e Mustadrak de Imam Hakim. Se enn hadith ki otantik. Raporte, li dir, عن أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم. Ibnul Musayyib pe dir nou ki madam di Profet sallallahu alayhi wa sallam, Ummu Salama, ti dir, si mo sakrifie enn mouton jazara, enn mouton ki gagn 6 mwa, sa li pli ser a mwa ki mo sakrifie enn bouk mousinna, enn bouk ki finn vinn 1 an. Sa se hadith pou montre nou ki li permisib nou koup enn mouton jazara lezour kourbani, parski ena hadith otantik kler lor la. Me kanta bouk kabri, pena okenn hadith otantik ki dir nou li permisib koup li dan leta de jazara zour kourbani. Kler, frer e ser an Islam? Mintnan, enn lot pwin tre, tre inportan konsernan laz, li kler la, li kler. Zanimo ki pa gagn drwa sakrifie. Kan nou fer kourbani, frer e ser an Islam, nou bizin swazir enn zanimo ki pena sa bann defo la. Ena kat. Ena, dan sa hadith ki nou pe amene la, ena kat. Premie, fode pa zanimo la bwate. Fode pa sa mouton ki mo pe al koupe la, nou kit sa mo la, nou pa dir lor sa mo, nou koze isi. Fode pa sa mouton oubien sa bef ki mo pe al koupe la, se enn zanimo ki bwate. Nou kone ki apel bwate. Deziem, fode pa li finn perdi enn kote lizie, enn kote la pena ditou. Fode pa li ena enn sel kote lizie. Li bizin ena toulede kote lizie. Trwaziem, fode pa li enn zanimo ki malad. Vedir, sipa li pa pe manze, linn zet lekor, pe touse, li pa le bouze, li anplas, li pe tik-tike, li pe bouz-bouze koumsa, fode pa li dan sa leta la. Katriem, fode pa li meg e li feb. Fode pa, kan mo pe al aste enn mouton oubien enn bef, sa bann kot la, tousala pe paret se enn zanimo meg-meg, va dir, ki afer mo fer enn kourbani, non. Fode pa mouton la, li lapo lezo, fode pa sa bef la, sa zenis la, sa vas la ki mo pe al koupe, ki li so bann kot pe paret, li feb, li meg. Sa kalite la nou bizin veye. Enn, Fode pa li bwate, fode pa li perdi enn kote lizie, trwaziem, fode pa li malad, katriem, fode pa li meg, li lakagn lakagn, sipa li feb. Hadith mintnan dan Tirmizi, hadith otantik. Dan sa hadith la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, "La yudahha bil arja bayyinun dhala'uha." Pa sakrifie kom udhiya, pa fer kourbani enn zanimo ki klerman paret li bwate. Vedir li res bwate. Sa enn zanimo gagn kou, li pe bwat enn tigit, apre inn korek. Sa enn lot kiksoz. Me nou trouve li kas pat, li bwate, li pa pe kapav marse bien. Mo pa aste sa zanimo la. Deziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Wala bil awra'i bayyinun awaruha." Enn zanimo ki klerman paret li finn perdi enn kote lizie. Ena defwa enn zanimo so enn lizie kapav inn malad enn tigit, li kolkole. Sa enn malad ki bann zanimo gagne sa. Sa enn lot kiksoz. Isi dir nou, fode pa ki klerman paret ki li pena enn lizie, li ena enn sel. Trwaziem hadith la dir nou, "Wala bil maridati bayyinun maraduha." Enn zanimo ki klerman paret malad, enn zanimo kan mo pe gete mem, pe pouse, li pa le pouse, pe bizin tap li for pou li resi mars enn tigit, li bwate, li lot. Sa nou pa aste. Pa al get bomarse, mo'nn gagn sa 40 000, enn fwa mo'nn nek doub dap, mo'nn fer kourbani. Sa la non, kourbani pa pou aksepte, parski pa pe respekte bann kondision kourbani. Katriem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Wala bil ajfa'i allati la tunqi," enn zanimo meg ki pena okenn lamwel dan so lezo. Vedir enn zanimo ki li pena lasante, li res meg, so bann kot pe paret, li mal nouri, sa kalite mouton, sa kalite bef la, mo pa aste zour kourbani. Dan enn lot hadith, mintnan, frer ser an Islam, apart sa kat defo la, ale zot tou ki la reponn sa kat defo la enn kou. For for. Nou pran li an lord. Fode pa li bwate. Deziem, fode pa li ena enn sel kote lizie. Trwaziem, fode pa li malad. Katriem, exak. Fode pa li, fode li enn zanimo ki li pa malad e li pa meg. Kler? Mintnan, apart sa kat defo la, swiv atantivman. Nou dir bien, nou pe fer enn elaborasion detay net. Apart sa kat defo la, eski ena zis sa kat la la? Ena osi bien bann defo ki vinn depi Lislam, ki li rekomande, li bon ki mo pran an konsiderasion e mo evit sa bann defo la osi dan enn zanimo, apart sa kat nou'nn site la. Ena dot bann defo ki mo bizin pran an konsiderasion kan mo pe al aste mo bef oubien mo mouton pou kourbani. Kler? Raporte par Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, dan enn hadith otantik ki trouv dan Abu Daoud. Ladan li dir, "Amarana Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam an nastashrifa al-ayna wal-udhunayn." Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn ordonn nou pou lev nou regar, pou nou get zanimo la bien so lizie e so zorey. Vedir kan mo pe al gete, chek zanimo la bien, so lizie avek so zorey. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ordonn bann sahaba pou chek bien, lev latet, get bien so lizie e so zorey. Hadith la kontigne, li dir, "Wala tudahha bi'awra." E fode pa zanimo la finn perdi enn kote lizie. Mintnan lot defo vini. "Wala muqabalatin." E so zorey pa finn koupe par devan. Fode pa kan mo pe get mo bef, mo mouton, so zorey inn fann par devan. Answit, hadith la kontigne, "Wala mudabaratin." Fode pa so zorey finn koupe alaryer. Zorey koupe par devan oubien alaryer, sa mo bizin make sure li pa koumsa mo zanimo. Hadith la kontigne, "Wala kharqa." E zanimo la so zorey finn perse. Fode pa zorey la finn perse. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Wala sharqa." E fode pa so zorey finn desire, sipa li pe apandan. Alor, kan mo al lor park oubien dan lekiri, Mo get zanimo la so lizie ek so zorey. Si so zorey inn koupe par devan, mo pran. Si linn koupe alaryer, mo pran. Si linn perse, linn defonse, mo pran. Si linn fann, li pe pandan, mo pran. Me si mo gagn, sipa va dir trwa pousin, trwa mouton koumsa pou 10 000, ki mo fer? Mo dir, lokazion mo pran li. Zame mo pe al fer sadaqa la, pa pe al fer kourbani la. Bien konpran, bann frer, se enn pwin ki tre inportan. Mintnan, ena bann defo ki ena dan enn zanimo, me selman gagn drwa fer kourbani avek li. Ena bann defo dan enn zanimo, li kapav pran plas enn zanimo, me selman gagn drwa fer kourbani avek li. Enn zanimo ki so korn finn kase. Li permisib fer kourbani avek enn bef oubien enn mouton ki so korn, oubien enn bouk ki so korn finn kase. Ena enn hadith ki trouv dan Tirmizi, raporte par Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Ladan li dir, نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يضحى بأعضب القرن والأذن. Le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn anpes fer kourbani avek enn zanimo ki plis ki lamwatie so korn ou zorey finn koupe. Li mansionn korn dan sa hadith la. Sa hadith la trouv dan Tirmizi, frer an Islam. Lemo qarn, korn ladan, li munkar, li pa otantik. Vedir pena, ena enn hadith, me selman li pa otantik. Alor, kan enn hadith li pa otantik, ki nou fer? Nou pa pran li. Vedir sa montre nou ki enn zanimo, si so korn inn kase oubien inn koupe, gagn drwa fer kourbani, wi ou non? Nou gagn drwa fer kourbani avek li. Deziem, enn zanimo ki finn anlev so glann zenital, vedir enn mouton mal. Ena defwa bannla anlev so de glann, ki fer pou fer zanimo la vinn grosi. Si mo pe al aste enn mouton, oke, se enn zanimo ki bannla finn anlev so de glann, enn mouton mal. Eski li permisib mo aste li, mo fer kourbani ou pa? Larepons se wi. Ki li swa enn mouton oubien enn bouk oubien enn bef, li permisib nou aste. Hadith raporte par Abu Hurairah radiyallahu anhu, sa trouv dan Ibn Majah. Li dir, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا أراد أن يضحي اشترى كبشين عظيمين سمينين أقرنين أملحين موجوعين. Li dir kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe oule sakrifie zanimo kom udhiya, kom kourbani, li ti pe aste de belie, de mouton enorm, vedir gro, aqran ki ena korn, amlah, vedir zanimo la li blan net, sof so bann lapat kouler nwar ek so lizie kouler nwar. Amlah, se enn zanimo blan, kot so lizie kouler nwar avek so bann lapat kouler nwar. Answit, li dir, mawjou'ayn, enn ki zot finn anlev so glann. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe aste sa bann kalite zanimo la pou li fer kourbani avek sa. Sa hadith la kler e li otantik ki nou gagn drwa aste enn zanimo ki'nn anlev so glann, li pa kont kom enn defo. Trwaziem, enn zanimo ki so zorey peti. Pa pe dir inn koupe, inn blese, inn perse, non. So zorey de natir li peti. Raporte par Abu Hamza radiyallahu anhu, li dir, عن ابن عباس, Ibn Abbas pa ti trouv nanye de mal dan sakrifie enn zanimo ki so zorey peti. Ibn Abbas inn trouv li enn zafer normal pou koup enn zanimo ki so zorey peti, parski li pa kont kom enn defo. Sa li trouv dan Bayhaqi e li enn hadith ki otantik. Mintnan, enn pwin tre inportan, mo'nn deza gagn enn ka koumsa. Eski gagn drwa fer zaba enn zanimo ki plenn? Ki li swa enn mouton femel ki plenn, ki ena zanfan dan so vant, ki li swa enn vas ki ena zanfan dan so vant, li pa zis vas la, vedir li vas e li plenn, li pre pou gagn enn tipti. Ki li swa enn samo. Samo femel, vas femel, enn mouton femel. Gagn drwa, pa gagn drwa? Gagn drwa koupe. Me si zot plenn, eski gagn drwa koupe? Eski zame zot inn tande? Mwa, mo krwar enn fwa mo'nn tann sa. Inpe pre Praslin, mo pa al mansionn sa. Inpe avan sa. Bann gran dimoun ki la. Eski zame zot inn tande, sipa ena dimoun inn koup vas, e to koupe, ayo, to inn devid vant, sipa inn trouve ena tipti, pa kone ki pou fer. Sipa va dire, ayo, pa kone sa kourbani aksepte, pa aksepte. Zot tande, pa'nn tande? Inn tande bann gran dimoun ki la, bann nou 50 a monte. Zot tande, non? Eski gagn drwa? Reponn. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadith ki otantik, ki trouv dan Abu Daoud, "Zakatul janin, zakatu ummihi." Zaka fer zab enn fetis, enn zanimo ki dan vant so mama, se zakat, se zaba de so mama. Sa hadith la, Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, li dir, "Wal udhiyatu bil hamili jaizatun." Sakrifie enn zanimo plinn kom udhiya, kourbani, li permisib. Vedir, si mo'nn amenn enn mouton kot mwa, mo pa ti kone li plinn, oubien enn vas, mo'nn amenn kot mwa pou koupe, li plinn, pa ti kone, kan mo'nn koupe, andan ena enn tipti. Kourbani aksepte, pa aksepte? Reponn. Kourbani, li aksepte, pena nanye de mal ladan, ni mo gagn pese. Mintnan, sa zanfan ki dan so vant la, sa fetis la, li ankor dan vant, si li'nn sot dan vant sa vas la, oubien sa mouton ki mo pe koupe, li'nn mor, ki mo fer avek li? Reponn. Mo konsom li. Mo'nn fini fer zaba mama la. Mo konsom li, gagn drwa manze tou. Si zanfan la dan vant so mama inn sorti, li vivan, sipa enn ti bef inn sorti, oubien enn ti mouton inn sorti, ki nou fer? Swagn li. Reponn. Fer zaba, nou manze. Nou fer zaba, nou manz zanimo la. Pena okenn pese, pena nanye pou afole, pou panike zour kourbani. Si mo'nn koup enn femel, pena nanye, alhamdulillah. Si mo'nn koup enn femel, andan ena enn peti, mo kourbani aksepte par lord Allah. Deziem, si peti la inn sorti vivan, nou fer zaba, nou manz li. Si li'nn sorti mor, pena pou al antere, nou gagn drwa manz zanimo la, li halal. Vi ki nou'nn fini fer zaba de so mama. Sa enn pwin tre inportan. Lot pwin, sa, li interes boukou ki la, fer kourbani dan enn lot pei. Fer kourbani dan enn lot pei. Zot pe tann li la? Bann frer, konsernan sa pwin la, mo pe zis dir seki bann savan inn dir. Mo pe zis dir seki bann savan finn dir. Nou, nou bizin etidie bann prev, nou bizin rod laverite. Sa se prinsip enn mizilman. Nou, ki nou bizin fer? Nou pa nek pran enn fatwa ki dan nou faver, nou kontant nou lor la, non. Nou bizin touletan rod laverite, dir, "O Allah, mo pe al aprann, mo pe al rod laverite, montre mwa laverite." Non pli mo nek pran enn zafer ki dan mo lavantaz. Nou amenn li dan form kestion-repons. Mo redir, mo pe zis dir seki bann savan finn dir. Anvway larzan pou fer kourbani alexteryer, dan plizier fason, li kontradir sunna Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Apre leson la, demin, nou pou al trouve kantite pwin ena ankor dan kourbani ki nou bizin met an pratik. Touzour sa bann pwin ki mo pe amene la, ena kapav pou vinn demin, inshallah. Me vi ki sa nou size azordi, nou bizin pas lor la. Ena plizier fason ki li kontradir sunna Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan seki apel kourbani. Vedir, mo pa nek gagn va dir, bon, mo, se kourbani. Li pa koumsa. Etidie bann prev, dir Allah montre mwa laverite. Premie, eski nou finn aprann ki nou bizin angres nou zanimo, bien wi ou non? Hein? Reponn. Be si nou fer li alexteryer, eski nou pou kapav met sa sounna la an pratik? Reponn. Pa argue ar mwa, va dir, nek reponn. Non. Deziem, sa li pou vinn demin, li sounna, mo fer enn dimoun fer zaba mo zanimo oubien momem mo fer li? Reponn. Li pou vini demin dan adab zaba la. Me vi ki sa nou pwin zordi, mo bizin pas lor la. Reponn. Li sounna ki momem mo fer zaba mo zanimo. Eski kan avoy kaz deor, li realizab, mo pou kapav fer sa? Pou kapav, pa pou kapav? Pa pou kapav. Trwaziem, nou'nn aprann kan 10 zour de Zulhijja rantre, enn ki pe pran par, ki li fer? Mo pe pran par pou lafami. Sef dan lafami la ki fer, selwi ki pe pran par la, papa la. Pa koup, se, be laba kan pou koup zanimo la? Ena? 4 zour Bakrid. Eski nou pou kone kan koup sa? Pou kone? Pa pou kone. Katriem, frer e ser an Islam, se kan amenn enn zanimo kot nou. Eski se enn kontantman sa, wi ou non? Dan lafami, lakaz, tou bann manm vinn gete, pa vinn gete? Li amenn fraternite, lafeksion ant bann fami, vwazin, sa, wi ou non? Li amene, li pa amene? Si mo frer res lesid, mwa mo res lenor, zanimo inn vinn kot li, mo va gete, mo pa gete? Kapav koumsa, mwa pou deranze. Me selman dan sa ka la, mo pou amenn bann zanfan tou get sa kot mo frer. Kanta lot ibada ankor, lot pwin ankor, se laviann kourbani, eski bizin donn sadaka bann pov, wi ou non? Reponn. Bizin donn zot. Kan mo pou fer li alexteryer, amezir ki pou arive, bann pov dan nou pei pou kontign gagn laviann oubien pou diminie? Pou diminie. Koumsa, ena ankor bann pwin kouma li kontradir sounna sa pratik la. Nou gagn Sheikh Uthaymin, li finn koz konsernan sa. Nou gagn Sheikh Saleh Al Fawzan, li osi li finn koz konsernan sa ki li pa bon nou fer sa. Nou amenn parol de Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala kot li dir, "Mahallu tadhiya baladul mudahhi." Li dir plas kot fer kourbani, se lavil kot selwi ki pe fer kourbani la, li abite, li reste. Sa parol de Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Osi bien nou dir bien Sheikh Uthaymin finn koz kont sa, e osi bien nou gagn Sheikh Saleh Al Fawzan, li finn koz kont sa aksion la. Mintnan, lot pwin ki avek nou, lematin, lezour Bakrid, ki nou pa manz nanye. Ki nou pa manz nanye, selwi ki pe al fer kourbani. Raporte par Buraida radiyallahu anhu, li dir, "Kana la yakhruju yawmal fitri hatta yakula, wa kana la yakul yawman nahr hatta yarji'." Li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe sorti zour Eidul Fitr pou al ver musalla, ziska ki li ti pe manz kelke soz. Zour Eid, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki inn ansegn nou pou nou manz kelke soz avan nou al lor musalla pou fer namaz Eid. Me sa mem Profet, zour Bakrid, li pa ti pe manz nanye ziska ki li retourn lamezon. Lot hadith, dan enn lot riwaya ki trouv dan Ad-Darimi e Musnad Ahmad, li dir nou, zour kourbani, Yawmun Nahr, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa ti pe manze ziska ki li ti retourne e li ti pe manz de sa zanimo ki li ti finn sakrifie la. Ki premie kiksoz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li manze zour Bakrid, depi sa zanimo ki li finn sakrifie la. Ena defwa zour Bakrid, nou ankor pe koup zanimo, nou trouv dipin laviann frir pe vini. Ena zwayon tou ladan. So tipwa, so tou. Vre manti? Trouve pa trouve? Trouve. Ofe li bon, nou bizin manz depi sa zanimo la. Si nou pran par alexteryer, eski nou pou kapav met sa an pratik? Nou pa pou kapav met sa aksion la an pratik. Imam Ibnul Qayyim, rahimahullahu ta'ala, dan so liv Zadul Ma'ad, li dir, kanta zour Bakrid, Eidul Adha, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti pe manze ziska ki li retourn depi Musalla. Kouma li finn, li sort lakaz, li ale, li fer namaz Eid, li retourne. E li ti pe manz de zanimo ki li finn sakrifie kom udhiya. Sa zanimo ki Leprofet inn koupe zour Bakrid la, premie kiksoz, zour Bakrid, li manz depi sa zanimo la. Mintnan, ki ler nou fer kourbani? Eidul Fitr, komie zour? Eidul Fitr. Enn zour, dir mwa enn zour. Bakrid, Eidul Adha, komie zour? Kat zour. Ki ler nou fer kourbani ladan, hein? Raporte par Al-Bara, hadith dan Sahih Al-Bukhari. Li dir, mo finn tann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer khoutba e li dir, "Inna awwala ma nabda'u bihi yawmina hadha an nusalli." Li dir ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, premie kiksoz par lekel nou koumanse zour Bakrid, se nou fer namaz. Premie kiksoz. Fajar la obligatwar sa, hein? Apre Fajar nou pe dir la. Vedir premie kiksoz ki nou fer, nou fer namaz Bakrid. Thumma narji' fa nanhar. Answit nou retourn lamezon, nou egorz, nou fer zaba nou zanimo. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, tann ki li dir dan Sahih Al-Bukhari. Selwi ki finn fer sa, li finn sertennman atenn, li finn fer sunna. Li finn pratik nou sunna. Selwi ki al fer namaz Bakrid lor musalla, li retourn lakaz, lerla li fer kourbani, sa dimoun la inn fer sunna. Li pe bien fer. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, tann ki li dir, selwi ki finn egorz so zanimo avan namaz Eid, se sinpleman sa dimoun la, se enn laviann ki li finn donn so fami, li pena nanye a fer avek sakrifis. Se koumsi dire li'nn koup enn zanimo, li'nn fer sadaqa, li'nn partaz zis laviann, me rekonpans kourbani li pa finn gagne. Kifer? Li'nn koup zanimo ki ena dezan tou li, me selman li finn koup li avan ler. Li'nn koup li avan namaz Eid. Ki ler nou koup zanimo, frer e ser an Islam? Nou koup nou zanimo kan nou sot retourne depi namaz Bakrid. Fer kourbani pandan lanwit, gagn drwa, pa gagn drwa? Hein? Reponn. Mazinn bien, Bakrid, kat zour. Sheikh Uthaymin, Sheikh Uthaymin, li dir, "Wa yajuzu dhabh fi hadhihi al-ayyam al-arba'a, laylan wa naharan." Li dir nou, pandan sa kat zour la, gagn drwa egorz nou zanimo pandan lanwit e lazourne. "Walakin an-nahar afdal", me lazourne li meyer. Enn lot parol de Sheikh Uthaymin, li dir, "Wa dhabhu fi an-nahar afdal." Fer kourbani lazourne, pandan lazourne li meyer. "Wa yajuz fil layl", e li permisib dan lanwit. Sa montre, nou'nn dir Bakrid, kat zour. Premie zour, le 10 Dhul-Hijja, Bakrid. Tou dakor, pa dakor? Le 9 Arafat, nou'nn fer dan Hajj. Zour Bakrid, ki zour, ki ler ki nou fer zaba? Apre Fajar. Vedir zour Bakrid, nou gagn drwa fer lavey swar swar la? Pa gagn drwa. Nou koumans fer zaba zour Bakrid le 10, apre namaz Eid. Le 10, swar swar, gagn drwa fer? Le 11, so le zour, so lazourne, gagn drwa fer? Lanwit le 11, gagn drwa? Gagn drwa. Lazourne le 12, gagn drwa? Lanwit le 12, gagn drwa? Lanwit le 13, gagn drwa? Lezour le 13, gagn drwa? Tou gagn drwa. 11, 12, 13, mo anvi fer li gramatin, tanto, apre asar, pe inport, mo gagn drwa fer li. Zis premie zour, le 10, ki ler mo oblize fer li? Apre namaz Eid, kan mo'nn retourne depi musalla, mo al lakaz. Sinon, leres, 11, 12, 13, mo kapav fer li ninport ki ler, ki li swa lazourne oubien leswar. Ena enn hadith raporte par Ibn Abbas, li dir, أنه صلى الله عليه وسلم نهى عن الذبح ليلا. Leprofet finn anpes fer zaba pandan lanwit. Me sa hadith la, frer ser an Islam, se enn hadith ki pa otantik, akoz ena enn narater ki feb ladan, alor nou kit hadith la. Mintnan, eski gagn drwa fer kourbani dan vwayaz? Mo'nn kit Moris, mo'nn al, sipa enn lexanp, hein, mo'nn al Lasinn, mo'nn al fer komers, oubien ninport ki pei mo'nn ale. Mo'nn al laba, sipa de semenn avan Bakrid, inn ariv Bakrid, mo ankor laba mem. Eski mo gagn drwa fer kourbani? Hein? Larepons, wi. Raporte par Ibn Abbas, radiyallahu anhu, dan Tirmizi, enn hadith ki otantik, li dir, كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر. Li dir, nou ti ansam avek Leprofet d'Allah dan enn vwayaz. فحضر الأضحى, e finn ariv zour Bakrid, zot dan vwayaz zot. Inn ariv zour Bakrid. Ki li dir, فاشتركنا في البقرة سبعة, alor set personn inn pran par dan enn vas, وفي البعير عشرة, e 10 personn finn pran plas dan enn samo. Yer nou'nn fer sa hadith la. Ninport ki pei mo'nn ale, inn ariv Bakrid, mo laba, ki mo fer? Mo pran enn par kourbani, ki swa mo mouton oubien mo bef, si ena samo mo anvi pran laba, mo gagn drwa pran. Vedir, lapermisibilite li la. Lot pwin ki avek nou, gard laviann kourbani. Petet nou pran kelke minit anplis, pran enn ti pasians. Zis pou zordi, gard laviann kourbani. Gagn drwa, pa gagn drwa? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, tann ki li dir dan Muslim, لا يأكل أحد من لحم أضحيته فوق ثلاثة أيام. Ki personn parmi zot pa manz laviann de so udhiya, so kourbani, plis ki trwa zour. Trwa zour bizin fini tou. Plis ki trwa zour pa gagn drwa. Gagn drwa, pa gagn drwa? Hadith la Sahih Muslim la. Ena 30 liv laviann la. Hadith la Sahih Muslim. Se pou sa nou dir bien, nou bizin etidie bann hadith korekteman. Sa inportan. Ofet, o debi, o komansman, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti anpes gard laviann kourbani plis ki trwa zour. Sa koumansman sa. Sa hadith la koumansman. Kler? Answit, sa lalwa la, li finn abroze. Ou kone dir abroze? Li finn abroze. E alor, lapermisibilite pou gard plis ki trwa zour inn vini. O debi, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti anpese. Apre, ki'nn arive, ki li'nn dir, li'nn dir gagn drwa. Suivez maintenant. Raporte par Salama ibnul Akwa. Se enn hadith ki trouv dan Sahih al-Bukhari. Li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, selwi parmi zot ki sakrifie enn zanimo kom udhiya pou kourbani, alor apre trwa zour, pa res nanye dan so lakaz. Alor, ki apre trwa zour, pena nanye kot li, tou'nn fini. Mo gagn drwa gard zis pou trwa zour. Dan Sahih al-Bukhari. Sa personn ki pe raport hadith la dir, kan finn ariv lane prosenn, bannla finn demande, "Ya Rasoul-Allah, eski nou fer parey kouma lane pase? Kouma ou ti dir nou lane pase, gard zis trwa zour, sa lane la nou fer parey?" De la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, tann ki'nn dir bannla, manze, enn, donn a manze, gard an stok. Li dir bannla, lot lane, lane pase la, bann dimoun ti dan difikilte. Bann dimoun ti dan kwa? Ti dan lapenn, ti dan difikilte. E alor, mo finn oule ki zot ed sa bannla lane pase. Se pou sa mo'nn dir zot, debaras sa laviann la dan 3 zour. Ti ena enn rezon spesifik ki fer inn dir 3 zour, parski avan, lane pase, bannla ti dan difikilte. Me pou sa lane la, ki li dir bannla, manze, donn a manze e gard dan stok. Dan enn lot hadith ki trouv dan Sahih Muslim, swive. Ladan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, mo ti sinpleman anpes zot gard zot laviann kourbani apre 3 zour. Ki fer? Li dir parski ti ena bann dimoun ki akoz febles ki zot ti dan vwayaz. Zot ti pe vwayaze lantman, zot ti feb. Alor, mintnan, manze, gard dan stok e donn sadaqa. Sa lalwa 3 zour la akoz enn rezon spesifik ki Leprofet inn dir sa. Apar sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir nou ki zafer manze, donn a manze e garde an stok, ramase. Nou redir, ki nou fer avek laviann kourbani? Manze, gard an stok, premie. Deziem, nou donn laviann kado, nou bann pros, fami, ki swa vwazin, sa deziem nou donn bannla. Trwaziem, nou donn a manze, nou donn sadaqa a ki bann? A bann pov. Kan mo pran enn par kourbani, bizin ena sa trwa kiksoz la. Mo manze, mo gard pou mwa, mo donn mo bann pros, tiatia, tiati, kalou, kala, bann fami, boper, belmer. Answit, ki mo fer? Mo donn enn parti bann pov. Bann pov. Nou kontigne. Seki avek nou mintnan, frer e ser an Islam, raporte par Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, li dir, amarana Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Leprofet d'Allah finn ordonn nou an na'kula minha thuluthan, ki nou manz enn tier de sa, wa natasaddaqa bi thuluthiha, e avek enn tier nou donn vwazin, wa bi thuluthiha nut'im al-jiran thuluthaha. Li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ordonn nou pou manz enn tier ladan, fer sadaqa avek enn tier e donn bann vwazin pou manz enn tier. Enn tier, enn tier, enn tier. Mo manze, mo stok enn tier, mo donn enn tier vwazin e mo fer sadaqa avek enn tier. Se enn hadith, me selman, frer e ser an Islam, se enn hadith ki pa otantik, parski ena enn narater ki apel Talha bin Amr. Sa personn la pa dign de konfians, pa kapav pran hadith avek li. Alor, ki mo fer? Manze, mo stoke. Mo donn kado bann pros e mo donn sadaqa a bann pov. Eski sa enn tier la reste, li tonbe la? Li tonbe. Me sa trwa, reste pa reste? Manze, gard pou mwa, li reste. Donn vwazin, donn bann pros, kado. Donn sadaqa bann pov. Eski bizin donn enn tier, enn tier? Pena okenn limit lor la. Kler, frer e ser an Islam? Mintnan, nou kapav fer enn manze, nou invit bann pov. Sa parti dan mo kourbani ki bizin donn bann pov la, mo kapav fer enn briani laviann bef kot mwa, oubien enn briani agno, mo invit sa bann pov la, mo donn zot manze. Li permisib mo al kit kot zot, oubien mo fer enn manze, mo donn zot. Sheikh Salih Al-Fawzan, dan so liv Al-Muntaqa, li dir, "La ba'sa bi tabkhi lahmil udhiya wa da'wat al-muhtajin ilayha." Li dir, pena nanye de mal dan kwi laviann kourbani e invit bann pov pou manze. Mo kapav pran sak-sak mo al kit kot bann la. Si sa difisil, li time consuming, mo kapav gard sa par la pou bann pov la, mo fer enn manze kot mwa, mo donn zot manze, bwar bien. Sa osi li permisib. Mintnan, frer e ser an Islam, donn laviann kourbani oubien akika a enn kafir, gagn drwa, pa gagn drwa? Reponn. Komite Fatwa Larabi Saoudit, zot dir, تجوز الهدية إلى الكافر من الأضحية والعقيقة. Gagn drwa donn kado a enn kafir depi nou laviann kourbani e laviann akika ki nou fer. Nou gagn drwa donn enn ti korne oubien enn ti plastik, gagn drwa donn enn kafir manz sa laviann la. Mintnan, kourbani pandan konbien zour, reponn? 3 zour. Vedir, pran zour le 10 avek ankor 3, 10, 11, 12, 13. Kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, وكل أيام التشريق ذبح. Tou bann zour de tashrik dan Hajj, nou ti aprann sa, tou sa bann zour la, vedir 11, 12, 13, nou gagn drwa fer zaba, gagn drwa fer gramatin, tanto, aswar, apremidi, pena okenn problem, 11, 12, 13, exsepte le 10, nou bizin fer li ki ler? Apre namaz Eid, kan nou al lakaz. Si nou fer avan, li kont zis laviann nou partaze, nou pa gagn rekonpans de kourbani. Mintnan, vann enn parti de nou udhiya. Eski gagn drwa vande? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan Musnad Ahmad, li dir, ولا تبيعوا لحوم الهدي والأضاحي. Napa vann laviann de al-hadi, bann ki dan Hajj, ki'nn koup zanimo, ki zot pa vann sa laviann la, ek antie lemond, kan nou pe fer kourbani, ki nou pa vann laviann kourbani. Enn. Answit, li dir, فكلوا وتصدقوا, e donn manze e donn sadaqa, واستمتعوا بجلودها ولا تبيعوها. Profite de so lapo, pa vann so lapo. Pa gagn drwa vann laviann kourbani, ni gagn drwa vann lapo kourbani. Dan enn lot hadith ki trouv dan Hakim, tann bien. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, من باع جلد أضحيته فلا أضحية له. Selwi ki vann lapo de so kourbani, pena kourbani pou sa dimoun la. Laviann kourbani, mo manze, mo stoke. Mo donn kado bann pros, mo partaz bann foukara. Kan invit zot manze, pa vande. Lapo bef, lapo mouton, pa gagn drwa. Profite avek li. Dan ki fason nou rode. Me pa gagn drwa vande. Selwi ki vann sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, pena kourbani pou sa dimoun la. Mintnan, frer e ser an Islam, nou kapav dir enn dernie pwin la, nou terminn nou la. Yer ti ena kestion, samem nou ti dir li pou vini, inshallah. Se sakrifie enn zanimo avek lintansion kourbani e aqiqa. Sa enn pwin tre inportan. Sa, dan limem, se enn erer. Dapre lopinion ki pli for, sa aksion la, dan limem, li enn erer. Kifer? Parski nou pa kapav fer de ibadat ki finn et preskri lor nou bann mizilman pou de rezon diferan vinn enn sel ibada. Es aqiqa, kan nou fer aqiqa? Ninport kan enn zanfan ne, nou bizin fer so aqiqa. Si enn garson, nou fer de, si enn tifi, nou fer enn. Eski aqiqa avek kourbani parey? Eski se de mem ibada sa? Non, oubien se de ibada diferan? Alor, eski nou gagn drwa fer de ibada diferan vinn enn dan din? Nou pa gagn drwa. Sak ibada, nou fer li dan so plas kouma Lislam finn ansegn nou. Raporte par Al-Khallal. Li dir Abdullah bin Ahmad, Imam Ahmad, rahimahullahu ta'ala, so garson dir, mo finn demann mo papa, Imam Ahmad, konsernan fer aqiqa zour Bakrid. Li dir, eski li sifi kom udhiya e aqiqa? De la, Imam Ahmad, rahimahullah, li'nn dir, swa li udhiya, swa li aqiqa, dapre seki li finn fer mansion. Bazan lor la, Imam Ibn Hajar Al-Haythami, rahimahullahu ta'ala, li dir, par sa nou konpran ki fer udhiya e aqiqa rant dan enn lot, sa li pa konte. Nou fer aqiqa kan bizin e nou fer kourbani kan bizin. Nou pa fer le de vinn enn sel. Mintnan, Ena defwa, ena paran, zot retard kourba, zot retard akika zot zanfan a lokazion de Bakrid. Ki li fer? Li'nn gagn enn ti garson. Li kone Bakrid pre. Li pa fer akika, li atann zour Bakrid, li pran enn par kourbani pou li, li pran de par pou so garson. Gagn drwa sa? Oubien li ena enn tifi, enn ti bebe fi, li pran enn par pou lafami e li pran enn par pou zanfan la. Eski gagn drwa? Dan limem, frer e ser an Islam, li enn erer. Pa gagn drwa fer enn aksion parey. Ena enn hadith raporte par Ibn Abi Mulaika, sa li trouv dan Bayhaqi, li otantik. Li dir enn zanfan ti ne pou Abdurrahman bin Abi Bakr. E alor bannla finn dir ar Aisha radiyallahu anha, "O mama de bann krwayan, sakrifie enn samo pou li." Bannla dir, vedir zot pe dir, zot pou sakrifie ki zafer pou li? Enn samo. Aisha radiyallahu anha dir, "Maazallah, mo demann Allah proteksion." Kifer? Li dir, "Me nou fer seki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir." Ki li'nn dir li? De mouton ki egal, mem grander. Kan enn bebe garson ne, nou bizin fer so akika, koup de mouton oubien de kabri. Si mouton, 6 mwa a monte, kabri, bouk, li bizin 1 an. Selman li de pou enn garson. Si enn fi, nou koup enn mouton oubien enn kabri. Si li mouton, li permisib nou koup enn 6 mwa, e enn kabri ou enn bouk, si nou koupe, li bizin ena 1 an. Sa se lalwa din. Dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti ena samo? Ti ena samo. Eski li ti fer koup samo pou akika? Non. Dan lepok Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ti ena bef? Eski li finn dir pran par oubien koup enn bef pou sa nouvone la? Ki li'nn dir koupe? De mouton. Kisannla ki finn pli konn sa riba dan akika la? Pena dout, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan ti ena mouton, non, dan ti ena bef, ti ena samo, zame li'nn fer akika avek sa de zanimo la. Me avek kwa li'nn fer akika? Avek mouton. Koman se fait-il mo kapav fer akika mo zanfan par pran de par dan bef? Koman se fait-il mo kapav fer akika mo tifi pran enn par dan bef? E ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena bef, ti ena samo, li pa'nn fer akika avek sa, me li finn fer dan mouton. Donk, frer e ser an Islam, seki nou aprann, se, nou terminn lor la, sa nou dernie pwin pou nou size, konsernan kourbani. Kourbani se enn ribada, akika se enn ribada. Nou pa gagn drwa fer de ribada vinn enn. Kan ena kourbani, nou fer kourbani, kan zanfan inn ne, nou fer akika. Kler? Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn koup, li'nn ansegn nou pou koup de mouton. Pourtan, ti ena bef, zame li'nn pran par akika dan bef. Ti ena samo, zame li'nn koup samo ni pran par dan samo pou akika. Sa se seki avek nou konsernan kourbani. Insha Allah, demin, nou pou aprann konsernan bann lalwa, bann adab, konsernan zaba, kan al imol enn zanimo. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.